Oke teman-teman, ini kita mau mancing lagi ya. Ini kita menuju ke spotnya ya. Kita mancing lagi, ini lagi menuju ke spotnya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah teman-teman, ini mancing lagi teman-teman. Seperti biasa, saya mancing di ini Sungai Pasang Surut Air Laut teman-teman. Ini bawah jembatan. Nah, biasanya banyak ikan teman-teman. Ya, mudah-mudahan hari ini bisa membawa banyak ikan teman-teman. Untuk teman-teman yang sudah menonton video saya dan para subscriber, saya ucapkan terima kasih. Semoga senantiasa diberi kemudahan rezeki, kemurahan rezeki dan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana keseruannya? Selamat menyaksikan teman-teman. Mudah-mudahan hari ini saya bisa membawa banyak ikan teman-teman. Selamat menyaksikan teman-teman. Cepat teman. Dapat besar teman. Mantap, mantap, mantap. Teman. Dapat besar teman. Mantap teman. Dapat besar. Mantap, mantap, mantap.
teman-teman. Teman-teman, mantap. Teman-teman, ciri kita lepas ya. Teman-teman, sabar. Teman-teman, mantap. Oke, teman-teman. Dapat kiper teman, mantap. Dapat teman, mantap. Dapat teman, mantap. Teman-teman, mudah-mudahan ada makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, teman, teman. Alhamdulillah. Besar teman. Lepas nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah dapat mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah dapat lumayan besar teman. Mantap, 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 mantap. Mantap teman. Mantap teman. Oke, kita lihat teman, mudah-mudahan makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, teman. Teman. Oh, teman. Teman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Teman. Oh, alhamdulillah. Dapat teman. Aduh, lepas teman. Lepas. Waduh, mocel teman. Oke, kita teman-teman, mudah-mudahan ada yang mau makan ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah cepat cepat. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Terus mantap, mantap, mantap. Lumayan teman. Oke teman-teman, untuk video kali ini cukup dulu ya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video saya dari awal hingga akhir. Selamat bertemu dengan video-video selanjutnya. Terima kasih, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.